Evler yanıyor değil mi? Köy gitti. Köy artık var ya. Hadi. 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 Çabuk. Haydi. Bırak şu çekimleri bırak hadi. Haydi. Arkadaşlar! Arabaya bin arabaya. Köy boşaltılıyor sanırım. Köyde insan var mı acaba? Köyde peki köyün durumu nasıl şu anda? Cami var ya, cami gördük. Ev yandı, araba içindeydi ya. Evler yandı mı evler? Yanmaya başladı. Araba vardı, araba da yandı. Yanmaya başladı yani. Araba da vardı, kurtaramadık. Bizi kırmaya çalıştığımızda çıkaramadık. Siz peki ne yaptınız? Eşyalarınızı alabildiniz mi? Patronlardan bir kısmını önemlilerini aldık. Biz burada yaşamıyoruz zaten. Hani onun için yani. Peki köyler çok muydu orada? Köy var mı vatandaşlar? İnsanlar